Kwv tw tsaug tib xwm npias mas npuaj npuaj nraum kheej na. Npuaj, ua, yus npuaj yus tus kheej no lawv npuaj yus na. Npuaj, npuaj tsis yog ntaus a, npuaj na. Cas npaj ne. Lawv hais tias tsis haus tib xwm lub npias no ces npuaj li ntawd na. Txhob ntaus kom los ntshav kiag no. Txhob tshov nyuam swb lawv npau taws los los. Pom kib taus. Ua thiab los yog cuab, yog cuab ntaus thiab. Kav tiag, kav. Txhob tu siab. Txhob tu siab. Txhob tu siab. Ntaus tau. Lawv cuab yam tom koj cuab phim npab los. Thaum koj phim npab koj hais thiab. Peb tes xwb. Ntaus peb tes xwb, peb tes xwb, peb tes xwb tsis muaj tshaj. Ces yuav liaj tsis pub ntaus.